Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan ngayon tayo ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagayam makayat na ti agpailinga di tinagan at joy. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. May papan iti kabibiyag ko ti nakisalaysay. Bareng pakadawan iti adal, nang runa kadag iti padak, iti kapadasan iti biyag. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Joy. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Uston, Joy. Di ka nagsangit. Nagsakit tirik na, Arnold. Anya tinagbasulak. Tapno aramidan ni Maynard ti kastoy kanya. Talaga lang asan ang mapagtalkan di alalaki. Iswadi mong sangitan. Nagbalinak mata na pudnokan kwa na. Liniklikak amin nga agar-aram kanyak. Tapno jak kayat nga da pagimunan na. Wano pagsakit ang tinakam na. Nga mapay. Day tatipang kitaam. Asan asika ti ayan ti parikot. No di kat iso. Nakakita lang iti kabarbaro arupa. Ibaganan, adi na ka naiayatan. Sayang dagiti arapaap ko para kumay ti masakbayan mi. Ala, ikagumam aragpatan dagiti arapaap mo, friend. Para iti bukod mo apagimbagan. Apay ka ti Joy. Anyat mapaspasamakan ka. Tumulong ka mat nga research para iti term paper tayo, Pasensya kan, Liza. Sabali nga mintirik na. Amang ano rason mo lang, dayta. Ay sana mabalinti kasta. Grado tayo amin, daytoy. Iso anasken nga grigat tayo amin. Saan, Liza? Talaga kami nasabali tirik na. Anya? Sabali ti rusok ko. Kasla maululawak. Amang ano bisin mo lang, dayta. Ada biskwit ko ditoy. Saan, Liza? Talaga maulawak. Amok ang mabuteng kakada kami ti kabsat mo, Joy, anak. Tatang. Aklunek nga dapan nakaupay ko iti pan nakaamok ang masikog kagayam. Ngampulos adi kakagura. Napakawan kan. Gapo tanugurain ka, adada marigatan ka. Agyaman ako na itatang. Katulitak man ang tiagkid daw iti pamakawan niyo. No ko mga min nagsingsing petak. Sana kasto'y tinagbanagak. Ay, talaga kasta, anak ko. Talaga nga dadag iti pagbiddutan tayo. Tinapatag, kat pagadalam ko madaytaan na pasamakan ka. Uwan, tatang. Talaga, jakon kayat ama ulit ti kastoy. Nang runa ita, talinipat na kun anamin pinsan tinakasikog kanyak. Ala, ikagumaan tayo padakkelin tayo ti anak mo. Katita, tasaan pa yung una dakkel ti tiyan mo. Ituloy mo ti panagadal mo, ha? Uwan, tatang. Agyaman akmanan. Anya, agadal kalat na? Idinto tamasikog ka? Uwan, manang. Day tamat ti kayat ni tatang. Ay na, Joy, agin aadal ka pa'y laang. Kat garanggan diyang kamat. Saan nagaputan na anos ni tatang? Kat abusumatan. Kan may sa, awanin ti Serbina nga agadal ka. Gaputa adanton anak mo. Asino ti agaw awir iti anak mo? Ni tatang? Manang. Saan amabalin amataktak ni tatang nga agawir iti anak mo? Ngamin, saan laang matasika ti anak? Kasanumat dagiti kasapulak iti panagadal ko? Saan ka madanagan, manang? Saan ka matamapiktaran iti sitwasyon ko? Rumbang laang No aping ngamin anasapa ka anaggaranggan diyang. Kita anak, dandani akon agradwar ket awan pa'y nobyo. Ngamin, amok a panunutan ti sakripisyo ni tatang. Ket sigangay, sayang ti scholarship mo. Gaputa nagpasikog kalaan. Maragsakan ak unay. Gaputa nanakam ka manang.
Saan akas kanyak analaka anasulisog. Apay ngay anak gaw. Di ka matan sumsumra kiti pagadalan nyo. Sayang Tatang, masakit anak ngamin. Gaputa kanayon nga agriri ni Manang. Saan kumaan ni Manang mau ti makalapad kan ka anak? Agpay sumat kit di dagiti bagbaga na tatang. Nasapak ang nagsikog. Gaputa sa anak ang nagpanunot. Ay nga mimbagak matan kan ka saan aday tati pakaupayam. Kan dumakdakkel matlangan ti tiyan ko tatang. Amangan numarigatan akto. Alah, agpanunot ka na imbaganak ko. Nasaysaya at matlaeng no ituloy mo itan ti panagadal mo. Ita, tanawaya ka pa'y laeng. Da kayo matgayam, sir. Wenjoy, kadwak ti school head tayo. Kaya nagitidad duma ang mentor mo. Tao may da ka bisitahin. Sir? Apay ngay, Joy. Anya ka diti parikot mo. Apay adi ka matan sumsumrak iti pagadalan. Sir, kinapudno na. Mabainak. Gaputa dumakdakkelan ti tiyan ko. Ken maysa. Kasladjakon kabalan adenggan dagiti sao ti dadduma at tao kanyak. Ipapilit ko kano ti agadal. Idinto tamasikugak. Saan kumadag kita ti dinggam? Ituloy mo kiti ti agadal. Talaga kasta. Ada pagbiddutan ti tunggal may isa kada tayo. Uwan, sir. Katap no saan ka marigatan, ag-modular class ka, Joy. Every weekends, ti schedule mo nga gisubmitar kada iti modules mo. Katinton makapagpas ngay kanto, da kaminto ti umay mang pick up kada iti activities mo. Tapno saanen a hassle para ken ka. Wano saan, online to. Kitaan tayo ti sitwasyon mo. Agyaman ako, Nay. Gaputa man nakaawat kayo at teachers ko. Katikarik, Jack sayangan da ito'y agundaway. Wow! Very important person. Man, Ay nano siyak ti sika. Mabaina kun nga agadal, Joy. Agasang man, dagiti teachers ti maparigat nga umay ag-pick up ka dagiti activities mo, gaputan na sapa ka naggaranggandyang. pangaasim, tasaan ka kumamata kastamanang. Tulungan na kumakit di, tapno makalpasak iti panagadal ko. Para matlaang iti pamilya tayo. Mangnamnama ka kadipay lang ang makalpas nga, Joy. Ay na, awan mon. Awanan tinamnamam. Gaputa aga kanton. Ika gumaakti makaadal ko nakmanan manang. Katsapay ko ma, tasaan ka may pada kanyak. Talaga sa anak ang maipadakan ka. Gaputa ang Moktar Aramida. Joy anak, kinasarita nak ni ikit mau amagda, ket kayat na nga awirin ti anak mau tapno aginroll ka iti kolehiyaw. Ngam tatang, awan ti itangdan ko kanina na magda nga gawir iti anak ko. Saan mo't nga agpatangdan? Tulong na ken ka ti panangawir na kini baby tapno agadal ka maneng. Ay na, agyaman ak unay no kasta tatang. Ikarik, jakon sayangan da ito'y agundaway. Wananak, agadal ka na imbag iti lakseg dagiti ado amang mangigmaw. Day tangarod tatang. Nang runa ni Manang Dina, talaga dinak mapakawan. Kan talaga nga awanan ti pamati na ang makaturpusak. Mala, pagbalinam lata nga inspirasyon dagita anak ko. Tapno pasaya atem ti biyag mo. Uwan tatang. Oy, nice to meet you again, Joy. Liza? O na yun ti kasta langam. Kas ka mo ilabakbakatanan.
Piman mat, tanagpas ngay ka balasang. Awan ka din ti daddo mga ibagam, Liza. Apay pilangan nag-enroll ka. Aywanam kit diti anak mo. Saan mo abagay diti universidad? Amin a tao, ada pagbiddutan na, Liza. Ngam itilaksid ti ado a pagkurangan kan pagbiddutan. Adalat tagon daway, tapno ilintag dagita nagbiddutan. Oh, mayat Joy. Nagbalin kan apalaban ita. Ngam, para makita, no pagpatinggan ti kabailam. Para makita. Ala, panawan kan, Liza. Mapana ko iti classroom tayo. Di mo manan ibaga. Anaopay kakadagiti imbagbaga day di Eliza. Jack ilibak, Arnold. Talaga masakitanak. Ay na. Kasla di mo amamu day di Eliza. Umapal day di kan ka. Gaputa ad-adayo analaing ka ngam iso. Sanak makikumkumpitensya kan kuana. Ngam, apay nga takas jay. Competitive ngamin ni Liza. Iso akas di tipakpakita na kan ka. Kanayon na ka nga upayan. Tapno ag-surrender ka, katabakan na ka. Ay, una yan, aya. Sa bagay, ada talaga tikas tatao. Unjoy. Di ka paabak ka dagita. Panubok lang dagita. Tapno agbalin ka anatib ker. Tapno maragpat mo ti arapaap mo. Para iti masakbayam, kan ti pamilyam. Agyaman ak unay, Arnold. Gaputa uray kaskasano. Ada ka anapod no agayam ko. Tani, ultimo ti kakay suna kabsat ko kat iruruman na. Ay, jak man amo iti day akabsat mo. Angam kunak manen. Saan nga iso ti pakaupayam? Anya, ni tatang tigimatang itigatas ti anak mo, Joy? Uwan manang, awan pa'y ngamin paggatang ko. Agasam man dayta. Ultimo kasapulan ti anak mo, ni tatang ti paggastusam. Nalabasan daytoy, Joy. Sana bale, tainton siyak ti makawaya. Agsubadak ka ni tatang. Siyak to ti mangipaay iti masapsapol na. Kanon to pa'y dayta? Ay, buisit kit di. Imbes sa pangalawans ko kumaday jay, inggatang nan itigatas di anak mo. Pasensya kan manang. Ngam di mo kumamat iramraman ti anak ko aguraan. Kan maysa, balance mat ti pampamayan ni tatang kadataan. Ay, basta! Pero huwisyo kayo nga agi na iti daytoy, abalay. Ha? Dita ka man langan! Talaga asa na makawaawat na di akabsat mo. Ang mala, saan nga iso ti panunutam? Talaga kaguran ak tatang. Awan ti maramidan na. Agpada kayo nga ipatpatig ko. Isong agpada kayo mait asup-suportarak. Ngam panagrik na na. Ad-ado ti itadyo kada kami iti anak ko, tatang. Sana balay. Ipakawat kung tuday taken kwa na anak ko. Agyaman ak unay, tatang. Pumigpig sa ti pakinakam ko. Gapo tamariknak ti pamatagyo kada kami. Ngam no saan? Diyak laamon, tatang. Napatag kayo kanyak nga anak ko. Isungar aramidag ti amin para kada kayo. Di kay madanagan, tatang. Dumteng to ti aldaw makasubad kami kada kayo. Sa anak nga gidgid daw itan yaman akasuka ti aramidag para kada kayo anak ko. Gapo tapagrebengak dayta kas amayo. Ay ayatan ka, Joy. Katsapay ko ma. Tay paayanak iti lugar di tapusom. Arnold, agayam ta nga makastakit din ibagbagam kanyak. Agpaiso ti ibagbagak, Joy. Saan lang agayam ti pangibilbilangakan ka. Special ka para kanyak. Arnold, sipod idi, nasingad ta iti tunggal maysa. Katamom ti pakasaritaan ti biyag ko. Saan pa'y amay limad kan ka nga adan anak ko? Joy. Amok amin apasamak iti biyag mo. Isungad-ad nga inayat ka. Tadi taan nakitak ti galad mo.
Agyaman ak no kasta, Arnold. Ngam, sapay ko mata maawatan hak. No ibagak nga awan pa'y panawin ko, may papan iti dayta. Gaputa kayat ko pa'y ti makabirok iti permanente apanggadak, apaman ang makagraduar tayo. Maawatan ka, Joy. Kat gaputa ay ayatan ka. Urayin ka. Aging ga nakasagana ka, ang makiayan ayat manen. Joy, sakbay nga agsisina tayo. Kaya't ko kumatag ki daw iti pamakawan ka. Gapo iti saan saya at kayong pakpakitak idi. Awanan kanyak day jay, Liza. Nabayagan pakawan ka. Ay, agyaman ako, nay. Naaramid ko lang day jay, gapo ta umapalakkan ka. Gapo ta uray ado tinaglabasa mi ti biyag. Nagbalin kalataan na tibkar. Kat sikapay ti magnakumlaw di tayo. Day talaga yam, Liza. Sana bale, tauray saan asika ti magna cum laude, saan aday ti pagrukudan iti abilidad ti tunggal maysa kada tayo. Agduduma tayo iti kabailan, Liza. Agyaman Joy. Kan, adapay may sa rason, no apay a kinagura ka idi. Nakababain man nga aklonan, ngamday tatipod no. Ha? Gusto ak ngamin ka ni Arnold. Iso sakit tinakam ko idi na amuak, asika ti kayat na. No siya, awan ti parikot iti dayta. Ngam di nak ko mamapabasol, no siya ti inaram ni Arnold. Gaputa jakmat may suro ti riknak, amang ibawing iti riknanakan ka. Wan Joy, naaklon ko daytan, kayat kong ornosan ti amin kadata. Agsisina tayo ko, ma. Nga awan ti sakit tinakam ta iti tunggal maysa. Di kagdanag kunak manan, Liza. Gaputa iti kaano man. Awan ti sakit tinakam ko kan ka. Tangay nakagraduar ka, kas magna cum laude. Agbiro ka nga ruden ay iti trabahom, Joy. Tapno adda serbi da ita diplomam. Manang? Husto matimbagak. Iso nga rod anagadal ka, tapno agsapol ka iti panggadam. Ada na biro ka katrabahok, manang. Ur-urayak langan ti panangrugik. Nasaya. Tapno mairanod mat ni tatangkan ka. Kanuray siya ka. Gapot na ad-ado tinagastos ni tatangkan ka ngam iti siya. No sinaysayat mo mat kumati panagadal mo, nakalpas ka mat siguro, manang. Pasensya ka na, gaputa sa anak akasken ka analaing kan nanakam. Awan timbagak akas na, manang. Ngam, manang, duduha talaang agkabsat. Iso anasken ko mga agkin na awatan ta, manang. Awanan ti parikaot no makiasawa ka, nanak ko. At daan kamutan iti husto nga edad. Agyaman ak unay, gaputa maawatan nak tatang. Nasimpet ni Arnold, isungawan makita ka parikot. Tatang, sigurado nga damanan masao kanyak ni manang. May papan iti da iti apangadeng ko. Di ka madanagan, sakti makamu iti kabsat mo. Kasarita, kat ipakaawat ko kenkwana ti amin. Agyaman ak unay, tatang. Sapay ko, ma. Tadumteng to ti gundaway amapunas ti sakit tinakam na kanya. Makiasawa ka matlagayam adagos, Joy. Wen manang, nariknak apudno ti panagayat ni Arnold kanyak. Iso asinong batak. Anya matanti kasta, Joy. Naganak ka anasapa. Inan ano sandaan ti magdaken tatang inaiwanan ti anak mo tapno makaadal ka. Itata nakastrakan iti trabahom, makiasawa kan? Ha? Di ka pa'y agsubad kadakwada? Manang, ikagkagumaak mo ti makatulong kadakwada. Pang-asim ko, mamat. Tapakawanan na ko ano anyaman ti pagsaksakitan tinakam mo kanyak, manang. No may papan iti nagbiddo tak iti kalabas. Pakawanan na kuman. Gaputan nakaamiris akon.
kan ikagkagumak nga ilintag ti amin itan. Agpinatagta ko ma, gaputa dudwa talaang nga agkabsat. Kanday ta, tikalkali kaguman ni tatang. Adu dagiti nagdala na iti biyag, ngam ingka gumaak ti mangrugi manen, para iti masakbayan. Ngam ti kabsat ko ti parikot ko. Taging ga ita, talaga na sakit tirik na kanyak. Alakastan, katagyaman ak unay. Tuy pagayam mo, Joy. Joy, agyaman ak iting kapanangibinglay ti pakasaritaam. Ala, pakitaam latay ti nasaya ti kabsat mo. Natural ti panagbidot tayo. Ngam mabalin tayo latta nga aturen, baban itin tayo panangaramid iti nasayaat. Ket sapay ko ma, tamapunas tumatlaang ti sakit tinakam ti kabsat mo ken ka. Bueno papagayam, haditan ti nagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Joy. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan, kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.